Karano lah sampai, izin ambo manyampaikan pasambahan tu. Lah, saizin samo-samo ni, Bunda Lai. Dari Dusun Kasih Tujuah Sirawik Parancong Kalam, disusun jari nan 10, sambah saujuik dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Palupo batang malapari, pucuak manimpo ka jumbai, dibawo urang ka batibo. Sungguah ambo tagak badiri, bukan tando cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimo. Dikambang jari nan 10, ditakua kapalo nan satu. Mako mamintak ampun kapado Allah, maaf dimintak kapado niniak mamak, pangulu nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, alim ulama jo tuangku, suluah bendang dalam nagari. Nan cadiak pagaran kokoh, manti pagawai adaik, dubalang paga nagari, bundo kanduang samo di dalam. Bari maaf, baribu ampun. Kato kok sasek manyampaikan, rundiang kok salah manutuakan. Disampaikan kato urang nan tuo, dikatangahkan rundiang urang saisuak, nan indak mungkin disabuik namo, indak pulo diimbaukan gala. Sabab baalah dek baitu, tando jo bukti nan indak tampak lai, tau jo ibaraik lah lamo ilang, pasan tangiang-ngiang. Dek sangaik suko mungkin tadorong, basuo nan bak pituah urang tuo juo. Harimau kok talompek dek balangnyo, gajah kok tadorong dek gadiangnyo. Kato kok sasek manyampaikan, rundiang kok salah manutuakan, usah ambo diagiah malu. Anggaplah tabu singkek kurang tambuni, dek manarimo ajaran dari mamak nan mungkin kurang sambah. Ragu jo rusuah kini lah babawo, ilua jo sagan lah tabik pulo. Nyampang tibo sudi jo siasek dari urang nan tau pandai. Urang nan cadiak candokio, nan tau di hadis dengan dalil, tau bakieh jo bahikmah, mamakai pasal mampunyoi bab, pasal bapuruak baitikaf, mangarati dengan daif sarato sahih, iyolah tuangku dalam nagari. Baitu pulo tantangan pangulu, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, nan tau jo cupak dengan gantang, nan baluki balimbago, nan batiru batuladan, nan bapandan pakuburan, nan basosokan batang jurami. Di sikolah dek ambo nan ka marusuah, kato juo lah ka dijawab, gayuang juo lah ka disambuik, indak kok sasi bamainan, dalam paham rundiang. Salam sambah ambo japuik, deweh jo maaf ambo jalang. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alam, pasambahan sakitulah dahulu, di siko basudah kalam. Tungkek gala Mek Dirajo, sitaba di baliak papan. Kok salah tobaiklah ambo, kok bana samo kito amalkan. Manolah nyo Angku lanjuikkan? Lai, Bagindo Lai. Sambah juo tibo ka adapan Angku. Sambah ka adapan Allah, pasambahan tibo ka adapan Angku. Manolah sambah nan ka ditibokan ka adapan Angku kato kini ko, dek kami karajo nan bapokok, silang nan bapangka, lai mampunyoi siriah sacabiak, pinang sagatok, sadahnyo ado sapalik, gambinyo lai sakupiah, timbakaunyo ado saisok, talatak di ateh carano. Kok lai buliah pintak jo pinto ka adapan niniak mamak nan bajanjang naiak batanggo turun. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok pamainan tangan. Sakian panitahan dari ambo, pulang mako bagi Angku. Lah sampai dek Bagindo Gayo? Sakiro-kiro tu. Sampai dek Bagindo Gayo, manolah buah panitahan Bagindo Gayo nan sabanta ko. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah datang salam kumbali. Kumbali juo ka adapan Bagindo Gayo. Anak kikiak pandai baranang, kodonglah kaki dek buayo, tagaklah Bagindo Gayo dengan tanang, kini ambo nak mulai babicaro. Manolah buah panitahan Bagindo Gayo nan sabanta ko, taserak nak ambo piliah, dipiliah lalu dikampuakan, kuanyuik nak ambo sonsong, disonsong lalu ka ulunyo. Diliek ateh nan rupo, disiang ateh nan tumbuah, tumbuah sarupo kutiko iko kini. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digatok. Kan baitu kalaluannyo, Bagindo Gayo? Sabana dalam adaik, Ngku. Sapanjang buah panitahan nan Bagindo Gayo ka adapan ambo, alah sapanjang adaik. Tapi sungguah pun lah sapanjang adaik, dek karano ado pulo nan manuruik sapanjang adaik. Dek karano duduak ambo di adapan niniak mamak nan bajanjang naiak batanggo turun, dibawo katonyo mufakat, diambiak kato jo bayo, mananti Bagindo Gayo sakutiko. Rumah gadang basandi adaik, adaik basandi kabasaran, bawoklah kato jo mupakaik, basaba ambo manantikan. Dek karano Angku Bagindo Gayo lai ka mananti, ambo nyapuikkan nan ka bari. Rancak japuikkan, Ngku. Oh, nan Angku Pandai Kasutan. Artinyo, pado maso nan sabanta ko lah tibo buah panitahan di karajo nan bapokok, silang nan bapangka. Tu wujuiknyo kapado kito nan basamo, sungguah pun ambo surang nan tasapo. Tu nan manjadi buah panitahan dek baliau. Pinang sadidi mintak digatok, kok siriah mintak dicabiak. Dek karano kato alun bajawab, kok sambah alun bapulangkan, nan ko untuak manjawab mamulangkan, ko nan ambo japuikkan ka dapan angku. Sampai ku. Sampai beta. Sakiro-kiro. Sampai dari betanya namonyo dek bungo, hapek bangkabuik ka sungai jalo mamain, ka padang balalang. Tapi yang ditingkek dengan janji, limbo dialah di mupakat, tagak di duduak tanah rapek, limbago basidang dalam adat. Supayo rentak nak saragam, bia nyalenggang nak salain, suko jo tulak nak salasai, nak samo nanyek kantak. Bialah kato jo mupakaik mananti intan sakutiko. Lamun lamek tunggu. Oh, mano tu? Pasambahan yang diibokan di hadapan Gunung Kari yang namonyo tubuah buah sifat silang yang pangka pokok basamo. Apo buah panitahan baliau yang namonyo yang sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam datang sambah kumbali. Anak kikiak pandai baranang, kodong lah kaki dek buayo, duduak lah intan jo batamang kami lah budaya. Adapun buah panitahan intan tadi, taserak ambo piliah, piliah lalu di kampung. Ini ambo songsong, songsong. Dahulunyo. Iya. Dan acara nu lah ka tangah, sari Tambaliak, ya. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sairi mintak digatok, dikukir kami di baliak sadah. Itulah buah panitahan dari silang nan pangka. Sampai tu tadi. Sampai lah, aja pendeka, ya. Sampai lah. Sampai di pendeka sebanyak, sementara ada di, ya, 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 di pendeka, ada kata lima pakai, apa, aja pendeka, sementara aja pendeka. Buat lalu lah. Tu duo iru lah, ya, tu. Ah, cek pendeka. Pendeka, ya, Bu, Bu, tadi. Pendeka, cek pendeka tadi, cek pendeka sama. Yo, bana. Foto namonyo jadi kalau penjawaban dari kami, dari situ nama sama, namonyo, ya, ya, kalau ada, kalau ada, ya, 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 ya. Dah sampai dek, Bu, tadi. Dah sampai, cek. Kita ulang, deh. Jadi, cek. Oke, ulang. Ah, mano Angku Rujin tanah? Ambo, Angku. Sama tibo di adap Angku Rujin tadi. Lalu kan. Takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, nan disembahkan iyo. Dek bana sambah nan tibo dari kapado ambo surang, batin kapado dek kan. Kato bari, kato bajawek, kato sasoko ka batolong, manuruik pitaka di patiti, basuo pamainan adat. Batanun kalindan suto, ragi sajalan dengan manang, suri di mano talatak. Layang malayang sambah tibo, timpo ka timpo sambah datang, kita ka ambo tantak. Sungguah ka ambo tantaknyo, bak pituah intan tadi, jan namonyo, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sairi mintak digatok, pipia gami di baliak. Ada kayo baitu, Intan? Sabananyo, Ngku. Supiak siti, supiak siti lima, pandai basangguah di pihak tigo, siriah bipinang tu kami, cerita kosong ka puluh. Sampai tak? Lah sampai dek Angku. Sampai. Sampai dek Angku, pado maso nan tako dek lah tibo buah panitahan dek ambo ka dapan Angku, dek Angku tu lah ambo bakato nyo bayo bajalan nyo bapulang. Tu lah dapek kato nan sati sulatan kato samupakat. Tu nan manjadi buah jo bari di niniak mamak di sabalah sinan. Supiak sadayang ameh nan urang darek lauik Cino, siriah bipinang ko kame, carano kosong ko ka guno. Kame tu kalaluannyo. Di paneh nan bapuun, ujan nan barasa, kok lai beko kito pulangkan ka salai tu. Ambo pulangkan ko.